بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Оьлюню ашын ашамакъ, Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламны: «اصنعوا لآل جعفر طعاما». Сиз Жаъфарны агьлюсюне аш этигиз, оланы агьлюсюне бугюн къыйынлыкъ гелген деп айтгъан гьадиси Расулуллагьны алайгьиссалату вассаламны. Бир гюн, бир гече шо ожакъ еси, анасы, атасы, къызы дегенлер, шолагъа аш этип айланмагъа гёрсетмей. Амма оьзюню оьлюню ашы ярай, ярамай деген зат кёбюсю геле васиятындан. Эгер оьлю васият этген буса, мен оьлген сонг, масала, садагъа этерсиз, ва гьайван соярсыз деп айтып васияты бар буса, ону ашамагъа тарыкъ, ону садагъа этме, шо ашатмагъа да тарыкъ ону. Амма васияты ёкъ буса, шу ер тергелинде шонда васияты да ёкъ ону, и гиччи яшлар бар, масала, етим къалгъан, 7 йыл, 5 йыл, 6 йыл болгъан гиччи яшлар бар. О шо адам оьлген сонг, бары да мал гёче шо етимлеге. Етимни ихтиярын алып болмайсан, не тюгюл о гиччи яш о. Шону учун шону малын ашамагъа ярамай деп токъташдыра шариатда. Амма оьлюню агъасы болуп, иниси болуп, шо аш этип къойса, масала, агъасына, инисине садагъа болуп къала. Именно ярамай деп айтагъан ери, васиятсыз адам оьлсе, шонда къалгъан етимлери бар буса, мал гёче барысы да оьлген сонг адамны яшлагъа, етимлеге, и шо ихтиярсыз шоланы гиччи яшлар, олар да ихтияр алгъан зат да саналмай онда, ону учун шо положениеде ярамай ашамагъа. Эгер ихтияры ёкъ буса, васияты ёкъ буса.